Ko Pamisi Naua mei Siti ʻUta. Pea ʻoku ou fie talitali kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia te tau lavelave mo fepōtalanoaʻaki ʻo fekauʻaki mo e laukonga ko ia ʻo e Sāpate ko eni. ʻA ia ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 102 ki he vahe 105. Pea ʻoku ou talitali ʻaki kimoutolu, pea ʻofa pē ʻoku faingamālie e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo homou ngaahi ʻapi, ke lava ke tuku hamou taimi mo faingamālie ke mou mātaʻia ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko ha kiʻi meʻa siʻi naʻe lava ke fai ki ai ha sio ʻi he ʻaho ni, ki heʻetau laukonga ʻi he ʻaho ni. Pea pehē ni leva ʻetau laukonga pe ko ʻetau fetalanoaʻaki ko ia ʻi he ʻaho ni, te u vahevahe ia ki ha konga lalahi ʻe ua. ʻA ia ko e efiafi ni te u talanoa atu ʻi he konga ʻuluaki, pea ko e ʻapongipongi te u fakaʻosi atu ai ʻa e konga ko ia hono ua ʻo ʻetau lēsoni ko ia ʻi he uike ni. Pea ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne tāpuekina au, pea tokoni kiate kimoutolu foki ʻi he fetalanoaʻaki ko ē te tau fai. Hangē ko ʻetau angamaheni ki ai, te tau ʻalu pē ʻo lau mei he talateu ko ia ʻoku ʻi he tohi lēsoni. Pea te u ngāueʻaki ʻeku telefoni ʻi he talateu ko ia ʻo e uike ni. Pehē ai: Naʻe loto mamahi e kāingalotu ʻi Ketilani he fanongo naʻe tuli honau kāinga ʻi he vahefonua Siakisoni, Mīsuli, mo honau ngaahi ʻapi. Nofo foki e kāingalotu, naʻe konga ua foki e headquarter ʻo e siasi, pe ko e feituʻu ko ē naʻe nofo ai e siasi ʻi he taimi ni. Ko e konga ʻuluaki naʻa nau nofo nautolu ʻi Ketilani, ʻOhaiō, ʻa ia naʻe nofo ai ʻa Siosefa Sāmita mo e kau taki ʻe niʻihi, mo e konga e kāingalotu. Pea nofo leva e konga taha ʻi Jackson County, Missouri. ʻA ia ʻi he kolo ko ia ko Independence naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻaneafi. Nau nofo nautolu ʻi Missouri. Pea hangē ko e talanoa naʻa tau fai ʻaneafi, naʻe tuli foki nautolu ia ʻe he kau Missouri, ʻe he kau tangataʻi fonua ko ia ʻo e state ko eni. Ko e ʻuhinga ko ʻenau tui fakapolitikale, ko ʻenau tui fakalotu, ko ʻenau nofo fakasōsiale, ko ʻenau tala ko ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki ange ʻa Jackson County, ke tautautefito ki Independence, ke langa e temipale ko ia ke hoko ko e Saione foʻou. Pea naʻe tuli ai ko ia kinautolu ko ia ʻi heʻetau tala ʻi he uike, ʻi he ʻaneafi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu pehē: Kuo pau pē naʻe fakalotolahi he taimi ko ia ʻi he taimi ne fakahā ai ʻe he ʻEiki ʻa hono huhuʻi ʻo Saione ʻi he mālohi. Ko e liliu lea foki ʻoku tau ngāueʻaki he taimi ni, ʻave foki ia ki Tonga. Ko e liliu eni lea eni ʻa e kau Tonga. Pea ʻoku ʻi ai hoku kiʻi ʻilamutu ʻoku kau he kau liliu lea ko eni. Pea naʻe haʻu leva hoku kiʻi tuofefine mei Tonga, ʻoku ʻikai ke kau ia hotau siasi, ʻo ne tala mai ʻoku kau hoku ʻilamutu ko eni ai. Mahalo ko e uike kahaʻu pē pe ko e uike ko eni te u tā ki hoku ʻilamutu ke toe fakaleleiʻi e liliu lea ko ē ʻoku nau fai. Ko e ʻuhinga e fakamatala ko eni, lolotonga ko ē ʻenau loto mamahi ko ē he tuli ko ē kinautolu, sio foki mole honau kelekele, mole mo honau ngaahi ʻapi, naʻe toe fakahā ange ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, te u hanga ʻe au ʻo huhuʻi, pe te u toe fakafoki mai homou ngaahi ʻapi kiate kimoutolu. Ko e lea faka-Pilitānia ko e redeem, ko e talaange ʻe he ʻEiki. Pea te u fai ʻe au ʻi he mālohi ko ia ʻoʻoku. Ko e talanoa mo e fakahā naʻe fai ʻe he ʻEiki. Taimi ko ē naʻa nau fanongo ai ki he foʻi fakahā ko eni, kamata ke toe fiefia e kiʻi kāingalotu. Kamata ke toe ʻi ai e ʻamanaki lelei ʻiate kinautolu. Kamata ke nau loto lahi tokua ke nau kau ʻi hono huhuʻi ko ia pe ko hono toe fakafoki mai ko ia honau kelekele mo ʻenau koloa kiate kinautolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai: ʻI he tukulotoʻi ʻa e talaʻofa ko ia ʻi honau loto, naʻe kau leva ha kau tangata ʻe toko 200 tupu, fakataha mo ha houʻeiki fafine, mo e fānau ʻi he toko 25, ki he meʻa ne nau ui ko e ʻApitanga ʻo ʻIsileli. Ko e kulupu eni. Ko e falukunga kakai eni. Tokua ko e uiuiʻi ʻo e niʻihi ko eni, pe ko hono ʻomai e niʻihi ko eni, ke nau ʻalu tokua, ke nau lue mai pe fononga mai mei Ketilani ʻi ʻOhaiō, ke nau ʻalu ki Jackson County ko ia Missouri, ke fakahoko ʻa hono huhuʻi ko ia ʻo Saione. Pe ko hono toe fakafoki mai ko ia ʻo e kelekele kiate kinautolu. Ko e ʻuhinga ia ʻa e foʻi konga ko ia. Naʻe fekauʻi foki ʻe he palōfita ke ʻalu e kau tangata ʻo talatala holo ki he kāinga ko hai ʻoku loto ke kau ʻi he kulupu ko eni. Pea ui leva kinautolu ia ko e ʻApitanga pe ko e Camp of Israel ʻi he lea fakapilitānia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi lēsoni. ʻA ia naʻe ʻiloa kimui ko e ʻApitanga ʻo Saione, pe ko e Zion's Camp. Ko e kapau te ke fanongo ki he Camp of Israel mo e Zion's Camp, talanoa pē ki he kulupu tatau. ʻIkai ke pehē ke na toe kehekehe. Ko e kulupu tatau ʻoku fai ki ai e talanoa. Ko hono misiona ke laka ki Missouri pea huhuʻi ʻa Saione. Ko e fakakaukau ia, ko e taumuʻa ia, ko e kaveinga tokua ia ʻo e kulupu ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ki he kau mēmipa ʻo e ʻApitanga, naʻe ʻuhinga hono huhuʻi ʻo Saione ki hono fakafoki e kāingalotu ki honau fonua. ʻI he ʻatamai ko ia ʻo e kakai naʻe kau ʻi he kulupu ko eni, ko e meʻa naʻe mahino ko ē kiate kinautolu, ngalingali ko e ʻuhinga ʻenau ʻalu ke toe fakafoki mai ʻe he kau Missouri ʻa ʻenau koloa, honau ngaahi ʻapi mo honau ngaahi kelekele, kiate kinautolu ko ia naʻa nau hanga fakatau ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻi he taimi naʻe kamata ʻenau hiki mai ki ai ʻi he taʻu 1831, ʻo aʻu mai ko ē ki he taʻu 1833 ʻi ʻAokosi ko ē naʻe fai ki ai ʻetau talanoa ʻaneafi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e lēsoni, talateu. Ka kimuʻa pea nau tūʻuta ki he vahefonua Siakisoni pe ko Jackson County, naʻe fakahā ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita ke fakamoveteveteʻi pe veteki ʻa e ʻApitanga ʻo Saione. Nau fai fononga mai mei maile ʻe 900 tupu, pea mei Ketilani ki Jackson County, Missouri. Pea ko ʻenau ofiofi, teʻeki ke nau aʻu nautolu ki ai, ko ʻenau ofiofi mai ko ē ke aʻu ko ē ki ai. Vēkeveke foki e kakai ko eni ke fakahoko tokua e finangalo. Toe tala mai he ʻEiki ʻa e fakahā ʻe taha. Fiemaʻu ia ke taʻofi. Tuku. Veteki, toe foki moutolu ia ki Ketilani, ʻOhaiō. Pea toe hoko atu e talanoa ko ia ʻa e tohi talateu. Naʻe puputuʻu mo loto mamahi ha kau mēmipa ʻe niʻihi ʻo e ʻApitanga. Meʻa naʻe hoko ko ē ki he kulupu ko eni. Fakakaukau pē kia koe kapau naʻa ke kau ʻi he kulupu ko eni. Pea ke fononga ai ʻo liʻaki ho fāmili, liʻaki e meʻa kotoa ka ke fononga mai ē tokua ki Missouri. Pea ʻamanaki koe ke aʻu ki ai pea toe tala mai ia. Mālō e lava mai, mālō e fononga mo e lue lalo, mālō mo e fiekaia mo e faingataʻaʻia. Toe tala mai ke tau toe foki. Ko e hā e meʻa ʻe hoko kia koe? ʻOku ou tui te tau maʻu pē ongo tatau naʻe maʻu ʻe he niʻihi ko eni. Toe hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Hangē naʻe ʻikai ola lelei ʻa e fononga, pea naʻe ʻikai fakahoko ʻa e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa naʻe makatuʻunga ai ʻenau loto mamahi, ʻenau puputuʻu. Ko ʻenau sio ko ē naʻe ʻi ai e fekau ke nau ʻalu ke fakahoko. Naʻe taumuʻa e fononga, naʻe ʻikai ke taumuʻa valea ʻa e fononga ko eni. Pea taimi naʻe ʻikai ke hoko ai e fakakaukau, hoko e loto mamahi mo e puputuʻu. Ko e sio foki ki he kāingalotu, ki he fanga tokoua mo e fanga tuofāfine mo e fānau, ki heʻenau paea ko ia ke ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ke nau nofo ai. Mahino foki naʻa nau hola mai ʻa mei Jackson County, naʻa nau ō atu ki he kolo ko ē ko Clay County pē ʻi Missouri. Pea talitali nautolu he kolo ko ē. Naʻa nau ʻalu ʻo kemi nautolu he ʻi he tafatafaʻaki ko ia vaitafe ko ia ʻo Mīsuli. Pea nau kolosi ki he faʻahi ʻe taha ki Clay County, ʻo nau kemi ai. Taimi foki eni naʻe tui nautolu ia ki he taimi ko ē fakatōlau. Momoko ʻoku nau lolotonga fai ko ē ʻenau siʻi hola holo. ʻA e tukuhāusia mo e fakaʻofa ʻa e kāingalotu. ʻA ia naʻe hā ʻi heʻetau lēsoni ko ia ʻaneafi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e lēsoni. Ka naʻe ʻi ai ha niʻihi kehe naʻe kehe ʻenau fakakaukau ʻanautolu ia. Kamata ke mavaeua pe vaeua e kulupu ko eni. ʻI ai e niʻihi ʻoku lāunga, puputuʻu, nau hanu. ʻI ai e niʻihi ia, nau falala pē nautolu ia, pea nau talangofua ki he tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ke fakamoveteveteʻi ʻa e kulupu ko eni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Neongo naʻe ʻikai toe maʻu ʻe he kāingalotu ne tuli ʻa honau kelekele mo e ngaahi ʻapi. ʻIkai ke toe maʻu ia. ʻIkai ke toe ʻange ʻe he kau Mīsuli. ʻIkai ke toe fai ʻe he ʻEiki ha meʻa ke toe maʻu ai. Mole ʻaupito ʻa e ngaahi koloa ko eni. Hoko atu e lau ko ē ʻa e talateu. Ka naʻe ʻomi ʻe he aʻusia ko ia ha tuʻunga ʻo e huhuʻi ki Saione, pea naʻe hoko ia ʻi he mālohi. Ko e tokolahi ʻo e kau mēmipa faivelenga ʻi he ʻapitanga ʻo Saione, pe ko e Zion's Camp, ne nau hoko kimui ko ha kau taki ʻo e siasi. Taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ko ia e kōlomu ko ia ʻa e toko 12. Ko e konga lahi ʻo e kau mēmipa ʻe toko 12, ko e kau tangata naʻe toʻo pea mei he kemi ko ia ʻo Saione. Ko hono ʻuhinga naʻe toʻo ai ʻe he ʻOtua nautolu mei ai. Ko e feilaulau naʻa nau fai, ko e talangofua naʻa nau fai, mo e falala kakato, mo e tukulolo kakato honau loto mo e ʻatamai, honau laumālie, ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi talateu. Naʻa nau fakamoʻoni naʻe hanga ʻe he aʻusia ko ia ʻo fakaloloto ʻenau tui ki he mālohi ʻo e ʻOtua. Konga ua foki e kakai ko eni. Ko e konga eni ko ē, naʻe hangē ko ʻetau lēsoni ʻaneafi. ʻOku hanga ʻe he ngaahi faingataʻaʻia kapau te tau loto fiemālie, pea tau sio ʻaki e mata sioʻata ko ia, ʻe hoko e ngaahi faingataʻaʻia ko ē ke ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke tau toe lelei ange, lahi ange kātaki, fakatupulaki ʻa e tui, fakatupulaki mo e fie talangofua, fakatupulaki mo e ʻofa. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko ki he kau tangata ko ia, naʻa nau sio ki he foʻi fononga lahi ko eni, pea ʻikai ke hoko e fakakaukau. Ka naʻa nau sio ʻaki e mata sioʻata ko ia ʻo e ʻaneafi ʻi he talanoa naʻa tau fai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e lēsoni. ʻUluaki, naʻa nau fakaloloto ʻenau tui ki he mālohi ʻo e ʻOtua, ki he uiuiʻi fakalangi ko ia ʻo Siosefa Sāmita. ʻOku ou tui ko e niʻihi ko ē naʻa nau puputuʻu pea lāunga pe hanu, kamata ke nau pehē, ngalingali ʻoku ʻikai ko ha palōfita ʻa Siosefa Sāmita ia. ʻA tala mai e foʻi fakahā ko ē, te tau ʻalu ke huhuʻi ʻa Saione. Teʻeki ke tau ke toe tala mai e foʻi meʻa ʻe taha, ke tuku tau toe foki. Ha meʻa ʻoku pehē ai. ʻI ai e taimi lahi ʻetau nofo, tau faʻa fakakaukau pē foki tautolu. Hoko ʻetau nofo fakakāingalotu. ʻOku tala mai he taki ko ē tuʻutuʻuni ʻaku kehe. Tala mai he tama ko ē tuʻutuʻuni ʻaku kehe. ʻE te tau lave ki ai ʻi he konga mui ko ia ʻi heʻetau pōtalanoa ki he ʻaho ni. Toe hoko atu. Pea ki Saione, ʻo ʻikai ngata pē ʻi he feituʻu ko Saione, ka ko Saione ko e kakai ʻa e ʻOtua. ʻI heʻetau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi e foʻi lea ko e Saione, ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻuhinga ia e foʻi lea ko eni. ʻUluaki, ko ha feituʻu. Ko ha feituʻu fakasiokālafi. Ko ha feituʻu tuʻu he mape, ko ha konga kelekele, ko ha fonua. Hangē ko ia, ko Jackson County, ʻi Independence ʻi Jackson County, Missouri. Foʻi feituʻu, Saione ia. ʻOku toe ui foki e kāingalotu ko Saione. E kāingalotu ko e mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku fiemaʻu ke nau Langa Saione ʻi honau loto. ʻA ia ko e ʻuhinga ia ʻe taha ʻo Saione, ko e loto maʻa. Faingofua hono langa ʻona e fuʻu kelekele. Ko e langa ʻoku tokanga ki ai e ʻEiki ia ke tomuʻa fai ko ē ʻe koe pea mo au ʻi Mīsuli ko ē ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Ko e feingaʻi ke fakaleleiʻi hotau loto. Ke fakamaʻa pea tafi ki tuʻa e kinohaʻa ko ia ʻoku tau ʻefi holo ʻi hotau loto. ʻO hangē ko e talanoa ko ē he tohi ko ia Fuakava Foʻou. Tokanga e kau Fālesi mo e kau Sātusi ke fufulu ʻa e tuʻa ipu. Tokua ke hinehina ke maʻa. Hangē ko ʻenau sio ki he ngaahi fonualoto naʻe telio ai e kau pekia ʻo e taimi ko ia. ʻOsi ko ē telio pea vali hina mai ʻa e tuʻa fonualoto. Hina paki. Ka fakaava hake ko ē matapā tāpuni, pea te hū atu ki loto. ʻOku fonu mai e hui mo e kinohaʻa, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki ʻi loto. Ko e Saione ʻoku mahuʻinga taha ki he ʻOtua ia, ʻa e Saione ko ē hotau loto. He kapau ʻe maʻa hotau loto, te tau toki lava leva ke moʻui ʻaki ʻa e lao ko ia ʻo e meʻa taha. Pea ʻikai toe ha masiva ia ʻi hotau haʻohaʻonga. Pea taimi te tau ikunaʻi ai ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui ko ia, pea ʻe faingofua leva ke tau langa ʻa e kolo ko ia ʻo Saione. Ko e meʻa naʻe mahino ki he kau tangata ko ia, naʻe fiemālie pē honau loto. Naʻe hanga he fononga ia ko eni ʻo akoʻi nautolu. Tutu, hangē ko ʻetau talanoa ki he koula. Pea ngangana atu e ʻuli. Kae fakatupulaki, hiki hake e laumālie ia ki ha tuʻunga ko ia ʻoku lava ke tau tukulolo kakato ki he ʻOtua. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe ʻikai ke nau fehuʻia e mahuʻinga ʻo e ngāue ko eni, ne ngali ʻikai ola lelei. Ka naʻa nau ako ko e ngāue moʻoni ke muimui ki he Fakamoʻui. ʻIkai ke nau toe ʻekeʻi, toe second guess, hangē ko ē naʻa tau talanoa ko ē ki ai ʻaneafi. Tala mai he ʻEiki ia, ʻo e ngoue. ʻOsi hanga ʻo fakatau pea u tuhuʻi atu ʻa e konga kelekele lelei taha ʻi heʻeku ngoueʻanga. Pea u tala atu kia moutolu ke mou ō ʻo tō ha fuʻu ʻōlive ʻe taha ua. Pea langa ha taua ai. Toe ʻalu moutolu ʻo muhumuhu ʻo tala mai, siʻi mole noaʻia e sēniti. Naʻe pehē e kau tama ko eni. Taimi naʻe tala mai ko ē ke nau teuteu ke ʻalu, maau e meʻa kātoa ki he ʻalu. Taimi naʻe toe tala mai ko ē kia nautolu ko ia, tau toe foki. Pehē e kau tangata ko eni, te mau talangofua kakato mautolu ki ai. ʻIkai ke mau toe hanga mautolu ʻo toe fakapotoʻi, fiepotoʻi, fakamatala mai Siosefa Sāmita, ko e fakahā naʻe ʻomai mei he ʻOtua. Fielau hono ui talotalo fakafika. Ko e kau aleleʻanga kotoa pē he taimi ni. Taimi ko ē naʻe pehē ni e tohi tuʻutuʻuni motuʻa. Fili e toko 12, pea ka toe fiemaʻu ha niʻihi kehe ʻoku ui e kau tama ʻoku ui ko e alternate high councillor. Pe ko e kau tokoni aleleʻanga. ʻOku ʻikai toe ha meʻa pehē ia he ʻaho ni. Ko e tohi fakahinohino foʻou pehē mai pē, ui pē foʻi toko 12. That's it. Ko ia pē ia. ʻA ia kapau leva ʻoku ʻi ai ha ngaahi siteiki ʻi heʻetau nofo ko ē ʻatautolu, ʻoku fai atu he 14, 16, 18. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku fehālaaki mo ia. He ʻoku ʻikai ko e founga ʻoku tala mai he ʻEiki. Naʻe tonu ia he ʻū taʻu ko ē ʻi muʻa. Ko e ʻaho ni ʻoku kehe ia. Ko e meʻa foki ʻoku mahuʻinga ai ko ē ke tau lau ko ē tohi fakahinohino foʻou ko ē mai kau taki. He ko e liliu pē ʻoku haʻu fakaʻilekitulōnika pē ia ki ai, ki heʻetau telefoni. Pea kapau te ke kei nofo koe mo e foʻi maʻu motuʻa, te ke fai atu koe hē, kae lele siasi ia hē. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke tau hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa ko eni fai toko 12 pē ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻoatu ai ha hia, maumau fono ki he siteiki. Ko e ʻalu atu ko ē toko 12, ʻoku nau toho leva e fika. ʻUluaki ki he 12. Te ke toho koe ʻuluaki, toho e tama ʻe taha, ʻe ua, ʻalu holo ai ʻenau toho. Ko e ʻuhinga ia e talotalo ko eni fai ki ai ʻa e talanoa. Hoko atu. Pea fakapapauʻi ai pe ko hai ʻi he toko 12 ʻe fua lea. Te tau lau he ngaahi veesi ko ē kimui. Ko ʻenau ʻalu atu ko ē toko 12, ko e toko ono Mahino ko e tau ki he fuʻu tēpile. Ono he faʻahi ko ē, ono he faʻahi ko ē, fuʻu tēpile lahi foki. Ko e ngaahi fuʻu tēpile mamafa taha ko ē ʻoku fakatau ko ē he falekoloa. Ē? Ngaahi fuʻu tesi ko eni. Pea tolu leva e paiseni mo e tokoni muʻa. ʻA ia ka tautea e toko 12. Ē? Pea pehē ni leva. Kau tama ʻoku nau tohi ko ē e fika ngahoa. 2, 4, 6, 8, 10, tau nau tohi faʻahi ʻe taha. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 10, 12. Nofo nau tohi faʻahi ʻe taha. Ono ē, ono ē. ʻA e anga ko ē ʻenau hū atu ko ia ki ha fakamaau, pe ko ha hopo, ʻoku tau ʻi he taimi ni ko e fakataha alēlea ki ho membership, ʻo kapau ko koe ʻoku ke maumau fono. Hoa lea talanoa. ʻA ia ko e toko ono ko ē, ʻoku ʻi ai e kau tama ke lea, ʻa ia te tau sio he ngaahi veho. ʻOku ʻikai ke lea noaʻia, ʻikai, ʻa e foʻi toko 12 ko eni. ʻIkai, ʻoku ʻi ai pē kau tama ʻoku vahe ke lea. ʻA ia te tau lau ki ai e ngaahi veesi ko eni ʻamui. Hoko atu pē. ʻO kamata ʻaki ʻa e fika ʻuluaki, ʻo hokohoko atu pē ʻo tau ua. ʻA e anga ko ē e fakanonofo naʻa ku talanoa ki ai. Hoko atu e lau ko ē e veesi. Ko e taimi ko ia ʻe fakataha ai ʻa e fakataha alēlea ni ke fakamāuʻi ha meʻa, ʻe fakakaukauʻi leva ʻe he kau alēlea, pea mo e meʻa, pe ko e meʻa faingataʻa pe ʻikai. Kapau ʻoku ʻoatu mei he uooti ki he siteiki, ʻoku tomuʻa tā atu e pīsope ia ki he palesiteni siteiki ʻo talaange ai. ʻE palesiteni, kātaki, ko au ko e pīsope au, ʻoku ʻi ai e, ko e fisiʻinaua eni naʻe maumau fono. Pea ʻoku hangē he fakakaukau totonu ke tuʻusi mai siasi. ʻIkai ke u lava tuʻusi ʻa fisiʻinaua he Melekiseteki, pe tau Melekiseteki ia. ʻOku ou pehē ke ʻatu ʻa fisiʻinaua kia koe. ʻOsi femahinoʻaki naua ē. Talaange mo e meʻa naʻa ku fai, mo e hā fua ʻe he pīsope, ko ia au ki he palesiteni siteiki. ʻOku ne talaange pē fai meʻa totonu naʻe hoko ki he palesiteni ʻo e siteiki. Pea fakakaukau leva e palesiteni siteiki ʻo talaange ki he kau alēleaʻanga. Maʻu mai e lipooti mei he Ward Pāuni fuʻu 12, fisiʻinaua naʻa ne fai foʻi meʻa ko e 1, 2, 3. Ko e hā ʻe tau sio? Ko ha foʻi meʻa eni ʻoku faingataʻa, pe ʻoku faingofua. He ko e foki e liliu ia e tohi tuʻutuʻuni he ʻaho ni. Ko e taimi ko ē ko e fakataha kotoa pē fakaelele ʻa e kau siteiki pau ke ʻatu ki ai ʻa e kau alēleaʻanga ʻe toko 12. ʻOku ʻikai toe pehē ia he ʻaho ni. Liliu mai e siasi he ʻaho ni. Kapau ʻoku ʻikai